enw i yw Nadine a fi'n gweithio fel gweithwyr cymdeithasol yn yr ysbyty. So, ar hyn o bryd fi'n gweithio fel arfer yn Prince Philip yn Llanelli a fi'n gweithio gyda'r tîm eraill yn helpu pobl sy'n dod mewn i'r ysbyty i asesu nhw a cynnig bach o help iddyn nhw i helpu nhw pan maen nhw'n mynd gytre fel arfer. Os. Dyn ni yn gwaith cymdeithasol, mae yna camau, so fel hyn o bryd fi'n gweithio fel gweithio cymdeithasol. Wedyn chi gallu bod yn rheolwr neu yn gweithio lan. Fi'n eitha hapus le fi ar hyn o bryd, achos fi'n newydd yn y swydd. Ond ie, os chi moyn datblygu, mae yna cyfleoedd i wneud. I fod yn onest, fi'n credu mae falle ti'n bach gormod o bwyslais ar career. A fi'n credu beth sy'n bwysicach yw bod chi'n neud rhywbeth sy'n neud chi'n hapus. Fi'n credu, os chi'n hapus yn eich gwaith, chi'n mynd i wneud yn well, a mae'n mynd i fod yn well i'r pobl chi'n gweithio gyda neu drosto. So fi'n credu, tym bach mwy o profiad bywyd, probably gynta, triwch pethau. Cer i wneud swydd chi'n meddwl falle chi ddim yn mynd i lico, ond falle byddech chi'n surprise o'ch hunan a ffindo rhywbeth chi rili yn credu ynddo. So, fel gweithwyr cymdeithasol fan hyn yn Sir Gyfyrddin, oedd na opsiynau i wneud rŵt arall mewn i'r swydd. So, oedd gradd gynta dy fi, ond oedd hwnna'n gwyddoniaeth, ond penderfynais i symud o health mewn i social care, from the frying pan into the fire, fel petai. Ond beth nes i oedd gweithio fel cynorthwyydd reoli gofal gynta, a wedyn nes i gradd trwyddo Brifysgol Agored fel gweithwyr cymdeithasol yn amser yn hunan. So, oedd yna wedi cymryd biti 2 mlynedd, so chi'n gweithio alongside hwnna wedyn, mynd i lectures, a wedyn ar ôl 2 mlynedd, tada, social worker. O ran pobl ifanc yn benodol, byddwn ni'n gweud beth maen nhw'n rhoi yw'r cyfle i chi i codi hyder yn beth chi'n neud. Does dim lot o bwysau arnoch chi i benderfynu syth, fi moyn wneud hyn a fi'n gwybod fel fi'n mynd i wneud e. Mae eitha lot o help dyn ni yn yr adran dysgu i fynd â cwrsiau neu fynd i wneud pethau sy'n mynd i helpu chi ffindo mas beth chi actually moyn wneud. A fi'n credu mae hwnna'n dda, mae'n eitha rhywbeth fi'n proud o hwnna yn Sir Gyfyrddin achos fi'n deall dyw e ddim yn digwydd bob man. So ni'n eitha ffodus fan hyn bod hwnna ar gael i ni, rili. Fi yn licio helpu pobl. Na pham es i mewn i gwaith cymdeithasol. Fi'n gwybod mae'n swnio'n really obvious a bach yn cheesy, ond wir fi genuinely yn joio mynd i gwaith bob dydd a gweld pobl yn dod mewn gyda pethau sy'n angen help a mae yna ffordd i helpu bobl, a pan chi gallu cyflawni hwnna yn y dydd a chi ddim yn gwybod beth chi'n mynd i wneud o ddydd i ddydd, mae'n eitha gyffrous wedyn. Fi ddim yn dod o Sir Gyfyrddin, so fi wedi symud mewn i'r ardal ar ôl priodi. Ond beth oedd e'n ffodus i ni oedd o ran gwaith cymdeithasol, mae nhw'n cyflogwr dda iawn o ran cyflog, o ran flexi period a pethau fel yna, gwyliau, a hefyd fi'n gwybod mae'n swnio bach yn obvious, ond o ran y gwaith i fi wneud, i allu neidio yn y car, cyrraedd ti fewn hanner awr a cyrraedd getre, mae'r patch i chi'n gweithio arno yn weddol agos i beth i fi wneud, oedd hwnna'n help wedyn fyd o ran fuel a claims a mileage a pethau fel yna. O'n i ddim yn meddwl bydde fe, achos fi wedi dysgu Gymraeg. So, o'n i ddim really wedi dechrau siarad Gymraeg yn gwaith tan o'n i yn, oh my gosh, 20 gynna falle. So, fi ddim really wedi defnyddio Gymraeg lot tan y cwbl o flynyddoedd diwetha. Ond, i fod yn onest, mae yna ddiwrnodau pan fi ddim yn siarad Saesneg ragor. Achos y pobl fi'n aill yn gweithio gyda neu cleifion yr ysbyty, bydd yn well i nhw siarad Gymraeg, a na beth yw iaith gynta nhw. So, mae yna massive benefits i fi bod fi wedi dysgu Gymraeg, a fi'n eitha proud i ddweud bod fi yn defnyddio fe bob dydd, a mae'n bwysig.